Nueva Jersey, del lunes 31 de marzo al miércoles 2 de abril. Dios nos permite el estar aquí nuevamente, el escuchar la palabra, que los hermanos estemos juntos alabando hacia nuestro Señor. Solamente por su gracia es que podemos avanzar y seguir adelante. Aun así la situación sea difícil, Dios nos da la esperanza y los ánimos para poder avanzar. Vamos a comenzar alabando al Señor. Vamos a cantar del himnario bautista el himno número 104. Himno número 104, De tal manera me amó. Crucificado por mí fue Jesús, de tal manera me amó. Sin murmurar fue llevado a la cruz, de tal manera me amó. De tal manera me amó. De tal manera me amó. Cristo en la cruz del Calvario murió, de tal manera me amó. El inocente Cordero de Dios, de tal manera me amó. Y por salvarme sufrió muerte atroz, de tal manera me amó. De tal manera me amó. De tal manera me amó. Cristo en la cruz del Calvario murió, de tal manera me amó. En mi lugar padeció aflicción, de tal manera me amó. Ya consumió mi eterna salvación, de tal manera me amó. De tal manera me amó. De tal manera me amó. Cristo en la cruz del Calvario murió, de tal manera me amó. Cristo nos ha amado y nos ha dado la salvación. De tal manera nos amó que ha dado su Hijo unigénito, para que todo aquel que en él crea no se pierda, mas tenga vida eterna, dice su palabra. Y Jesucristo vino a morir a este mundo por nosotros, a derramar su sangre preciosa y nos ha dado la salvación. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 107, Manos cariñosas. Manos cariñosas, manos de Jesús, manos que llevaron la pesada cruz, manos que supieron solo hacer el bien. Gloria a esas manos. Aleluya, amén. Azucenas, lirios de amor, fueron. esas manos de mi Redentor, manos que a los ciegos dieron la visión, con el real consuelo de su gran perdón. Manos que sufrieron calmar el dolor. Oh, manos divinas de mi Redentor, que multiplicaron los peces y el pan, manos milagrosas que la vida dan, manos que sufrieron el clavo y la cruz, manos redentoras de mi buen Jesús, de esas manos bellas yo confiado estoy. Ellas van guiando, pues al cielo voy. Oh Jesús, tus manos, yo las vi en visión y vertí mi llanto con el corazón. Vi sus dos heridas y la sangre vi que tú derramaste por salvarme a mí. Las manos de Jesucristo fueron clavadas por una cruz, derramando hasta la última gota de su sangre. Incluso entre sus piernas el clavo traspasó. Pero por esa sangre preciosa es que nosotros recibimos la salvación. Fuimos comprados por un alto precio, el cual Él derramó en la cruz, de su sangre hermosa. Pero por esa sangre podemos ser hoy justos, santos y perfectos, solamente por Jesucristo, por el sacrificio el cual hizo Él por nosotros. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 108. Himno 108, Mi bendito Redentor. Hacia el Calvario, mi Salvador, una mañana triste subió, y amarga muerte llena de horror, su cruz él por mí sufrió. Oh, qué divino, oh, qué precioso, miro su cuerpo sangrando por mí. Y hoy canto alegre, vivo gozoso, desde ese día que en él creí. Padre, perdona, ten compasión. Ellos no saben que hacen muy mal. Yo doy por todos mi corazón, para que tengan paz celestial. Oh, qué divino, oh, qué precioso, miro su cuerpo sangrando por mí. Y hoy canto alegre, vivo gozoso, desde ese día que en él creí. Oh, cuánto le amo, mi amigo fiel, servirle quiero y honrarle más. Mi vida toda es solo de él, gloria a su nombre siempre jamás. Oh, qué divino, oh, qué precioso, miro su cuerpo sangrando por mí. Y hoy canto alegre, vivo gozoso, desde ese día que en él creí. Desde el día en que nosotros pudimos comprender en nuestros corazones que Jesús murió por nuestros pecados y nos ha dado la salvación, hemos recibido su amor, su paz, y realmente por esa sangre preciosa podemos presentarnos ante el Padre con un corazón limpio, con un corazón puro hacia Él. También así saludamos a los hermanos que nos sintonizan mediante las redes sociales, mediante Facebook o YouTube, con el nombre de Misión Buenas Nuevas La Paz, Misión Buenas Nuevas Bolivia, y así también puedan compartir con otras personas para que otros también puedan recibir la palabra. También así podemos escuchar la Radio Jerusalén, una emisora la cual está las 24 horas con nosotros y nos da esa palabra, la cual nos da el aliento para poder avanzar, para poder seguir adelante, escuchando las diferentes prédicas de los pastores. Sí. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 110. Himno 110, En la cruz. Herido triste a Jesús mostréle mi dolor. Perdido, errante, vi su luz, bendíjome en su amor. En la cruz, en la cruz, lo primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Sobre una cruz, mi buen Jesús su sangre derramó. Por este pobre pecador, a quien así salvó. En la cruz, en la cruz, lo primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Venció a la muerte con poder, y el Padre le exaltó. Confiar en él es mi placer, morir no temo yo. En la cruz, en la cruz, lo primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Aunque él se fue, conmigo está el gran Consolador. Entrada tengo ya al reino del Señor. En la cruz, en la cruz. Y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Vivir en Cristo me da paz, con él habitaré. Ya suyo soy y de hoy en más a nadie temeré. En la cruz, en la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Jesucristo nos ha mostrado su gran amor y por él realmente hemos recibido la salvación. Por Jesucristo, el cual murió en una cruz y nos ha permitido por ese sacrificio entrar en el reino de los cielos. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 114. Himno 114, El Señor resucitó. El Señor resucitó, aleluya. Muerte y tumba él venció, aleluya. Con su fuerza y su virtud, aleluya. Cautivo la esclavitud, aleluya. Jesucristo se humilló, aleluya. Vencedor se levantó, aleluya. Con cristiano, aleluya, su gloriosa majestad, aleluya. Cristo que la cruz sufrió, aleluya, y en desolación se vio, aleluya. Hoy en gloria celestial, aleluya, reina vivo e inmortal, aleluya. Hoy al lado está de Dios, aleluya, donde escucha nuestra voz, aleluya. Por nosotros rogará, El Señor Jesucristo murió por nuestros pecados y nos ha dado la salvación. Por eso nosotros hoy podemos estar aquí y darle gracias a su nombre, porque Él dio un alto precio por nosotros. Vamos a seguir alabando al Señor, vamos a cantar el himno número 120. El himno número 120, El que habita al abrigo de Dios. El que habita al abrigo de Dios morará bajo sombra de amor. Sobre él no vendrá ningún mal, y sus alas feliz vivirá. Hoy yo quiero habitar al abrigo de Dios, solo allí encontraré paz y profundo amor. Mi delicia es con él comunión disfrutar y por siempre su nombre alabar. El que habita al abrigo de Dios ciertamente muy feliz será. Ángeles guardarán su salud y sus pies nunca resbalarán. Hoy yo quiero habitar al abrigo de Dios, solo allí encontraré paz y profundo amor. Mi delicia es con él comunión disfrutar y por siempre su nombre alabar. El que habita al abrigo de Dios para siempre seguro estará. Caerán 1000 y 10.000 por doquier, mas a él no vendrá mortandad. Hoy yo quiero habitar al abrigo de Dios, solo allí encontraré paz y profundo amor. Mi delicia es con él comunión disfrutar y por siempre su nombre alabar. El habitar en el abrigo de Dios realmente nos da ese cobijo el cual necesitamos para nuestras vidas. Y escuchando su palabra día en día, podemos estar más cerca de Él. Y Él nos da ese consuelo y esa paz para poder seguir y avanzar. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 122. Himno 122, Maravilloso es. Qué grandiosa es la puesta del sol, admirable cual amanecer. Pero es más grandioso y conmovedor el amor que me tiene el Señor. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilla de un sol que se oculta. Maravilla, aurora que vi. Maravilla que en mi alma resulta hoy, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso. Qué grandioso el verano copioso, los cielos, la luna y el sol. Pero es más grandioso y conmovedor el amor que me tiene. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Dios nos quiere dar todas sus maravillas, de entre ellas la paz, la paciencia, el amor, la felicidad. Todo eso nos quiere dar, pero siempre cuando estemos más cerca de Él, también recibiremos así. Por eso muy importante el poder escuchar la palabra y el poder estar los hermanos juntos desde un principio para poder escuchar y tener un solo tono en nuestro cantar, en nuestro escuchar y abrir los oídos del corazón para recibir la palabra de nuestro Señor. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 20. Himno número 20, Cuán grande es Él. mi Dios, al contemplar los cielos, el firmamento y las estrellas mil, al oír tu voz en los potentes truenos y ver brillar el sol en su cenit. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Al recorrer los montes y los valles y ver las bellas flores al pasar, al escuchar el canto de las aves y el murmurar del claro manantial. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Cuando recuerdo del amor divino que desde el cielo al Salvador envió, aquel Jesús que por salvarme vino y en una cruz sufrió, por mí murió. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Cuando el Señor me llame a su presencia, al dulce hogar, al cielo de esplendor, le adoraré cantando la grandeza de su poder y su infinito amor. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Muy buenos días con todos los hermanos. Hoy, por la gracia de Dios, tenemos servicio dominical de invitación total. ¿Cómo están, hermanos? Esta mañana de mucha bendición, de mucha alegría. Yo creo que Dios va a trabajar grandemente en nuestro corazón. Amén. A través de su palabra, Dios nos va a dar la esperanza. Esta mañana también queremos saludar a todos los hermanos que están conectados tal vez a través de Jerusalén Radio en Bolivia, a través de las redes sociales. Queremos extenderles esta invitación para que también puedan visitar aquí en la iglesia de manera presencial y juntos tener la comunión, hermanos. Amén. Vamos a invitar en esta mañana al hermano Gregorio Cari, quien nos va a dirigir con la oración. Adelante, hermano. Vamos a orar, hermanos. Pueden inclinar sus rostros. Dios Padre, Señor, le damos gracias por este tiempo que usted nos permite, Señor, esta mañana. Usted nos puede traer, Señor, por su gracia también, Señor. Y por eso queremos agradecerle, Señor, esta mañana. Y también, Dios Padre, pedirle por todas las actividades, Señor, que la iglesia está realizando, Señor. Y usted pueda bendecir siempre a los hermanos, dar su gracia, su misericordia, Dios Padre. Señor, también pedimos por este servicio dominical, Señor, esta mañana, usted pueda abrir nuestro corazón, Señor, para que nosotros podamos recibir su palabra a través de su siervo, Señor. Porque su palabra, por mi palabra sois limpios, dice en San Juan capítulo 15, Señor. Y así, realmente, Señor, si entra su palabra en nuestro corazón, nuestras vidas van a cambiar y solamente, Señor, recibiremos su gracia. También tenemos esperanza, Dios Padre. Realmente su siervo estuvo también hablando esta semana, Señor, sobre las obras de la carne y el espíritu. Por eso, si entra, Señor, en nosotros su palabra, todas esas obras de la carne, Señor, saldrán y solamente su espíritu nos guiará, Señor. Y Dios Padre, por eso también este día, por favor, pueda abrir nuestro corazón y darnos su gracia, su misericordia esta mañana, Dios Padre. Así también, Señor, los hermanos que todavía no llegan, por favor, usted pueda dar, Señor, el camino, Señor, para llegar a la iglesia, Dios Padre. Señor, le agradecemos por todas las cosas que usted nos da, Señor. Agradecidos también por nuestra familia, por la salud que usted nos da, Señor. Y Dios Padre, usted pueda darnos siempre hoy la esperanza a través de su palabra. Todo esto, Señor, así queremos orar en el nombre del Señor Jesucristo, su Hijo. Amén. Sí, muchas gracias. Esta mañana quiero extender la invitación a todos los presentes. Alguien que quiera compartir su testimonio, cómo Dios ha trabajado en esta semana, cómo Dios le ha permitido escuchar la palabra, hermanos. Un tiempo muy especial. Por el tiempo, ¿no? Quisiera invitar a un hermano, ¿sí? Entre los hermanos aquí presentes, quien quiere compartir su testimonio, aprovechar este tiempo que es muy valioso para nosotros. Sí, ¿no? Es una gracia, hermanos, ¿sí? Quien quiere compartir su testimonio en esta mañana, como Dios le permite participar, escuchar la palabra, cómo Dios está trabajando en su vida, antes de dar paso a las presentaciones. Adelante, hermana. Por la gracia de Dios nos ha permitido, ¿no? Varios eventos, ¿sí? Dentro de la misión. Y Dios nos ha permitido también experimentar su obra. Amén, hermanos. Entonces, este tiempo es un tiempo muy especial para glorificar el nombre de Dios. Vamos a escuchar testimonio de hermana Silvia. Buenos días, pastores, hermanas, hermanos. Bueno, yo quiero expresar mi alegría. Me siento muy contenta porque Dios me permitía, ¿no? Después del campamento viajar a Uyuni, después también viajar a Caranavi, al campamento de familia, ¿no? Mi niño es el que también más me impulsa, ¿no? "Mami, vamos". Entonces fuimos, y es la segunda vez que yo voy a Caranavi con la iglesia. Y también Pastor Justo, ¿no? Nos predicaba, y yo recordaba, ¿no? La primera vez que yo fui a Caranavi, Pastor Justo decía: "Aquí, ¿quiénes están? ¿Quiénes somos?". Y él decía: "Estamos los peores, los ladrones, los asesinos, todos los que cometen pecados estamos aquí, ¿verdad?". Y yo me sentía: "Sí, tienes razón, estamos todos", pero Dios, por su gracia, había enviado a su Hijo, ¿no? Quien nos había limpiado. Entonces yo podía recordar nuevamente con Romanos, con el libro de Romanos que nos predicaba Pastor, y yo me sentía muy contenta, ¿no? Me siento realmente muy contenta porque también el pasado domingo la palabra que Pastor nos transmitió realmente me liberó de muchas cosas. Yo me sentía culpable incluso por llegar tarde a la iglesia y sentía mucha condenación. Pero pastor, el anterior domingo decía que no era así, que no tenemos que estar mirando el pecado, aferrados al pecado, sino que tenemos que renegar para Dios, vestirnos bien para Dios, comer para Dios, trabajar para Dios, es hacer todo lo que hacemos para Dios. Entonces, desde el anterior domingo yo tengo una paz, una alegría que lo expreso, ¿no? Me preguntan las seminaristas, las hermanas: "¿Cómo está? ¿Cómo está?". Yo estoy feliz, contenta, ¿no? Pese a la situación que tal vez hay en mi familia, pero Dios ya lo ha hecho todo. Yo quiero que mis hermanos, mi papá lleguen, ¿no? Pero Dios lo va a hacer en su momento. Estoy muy contenta por eso, hermanos. Eso les quería comentar. Muchas gracias por su atención. Sí, muchas gracias. Y de verdad, ¿no? Recientemente hemos realizado campamento de la familia en Caranavi, ¿sí? Y una gracia que los hermanos participen, escuchen. Este culto también es un culto muy especial, hermanos. ¿Saben por qué? Porque es el culto de servicio dominical de invitación total. ¿Qué significa? Que todos nosotros, por la fe, orando al Señor, tenemos que traer, ¿no?, un invitado para que pueda escuchar el Evangelio. Parece difícil, ¿cierto, hermanos? Pero no es difícil. Si confiando en el Señor aprendemos, avanzamos, Dios nos va a dar su gracia, hermanos. Por eso, aprovechen esta oportunidad, ¿no? Servicio dominical de invitación total. De verdad, Dios a través de la palabra quiere trabajar con todos, ¿sí? Especialmente darle esperanza. Ahora, hermanos, vamos a invitar al grupo Canto de Esperanza. Ellos van a interpretar dos alabanzas, El precioso de tu sangre y Tu decisión. Entonces, por la gracia de Dios, también tenemos al grupo Canto de Esperanza, ¿no? Que todos los domingos está alabando al Señor. Después del grupo vamos a escuchar el coro Nueva Alegría. Entonces, vamos a recibir, por favor, con fuertes aplausos, ¿sí?, al grupo Canto de Esperanza. Sí. Sí. Llenaste con tu amor a mi pobre corazón. Llenaste con tu amor a mi pobre corazón. Sí, muchas gracias. Una vez más vamos a dar, por favor, fuertes aplausos. Y aquí entre los hermanos, tal vez el grupo de hermanos casados, casadas, tercera edad, ¿no les gustaría cantar, hermanos? Glorificar el nombre de Dios, amén. Preparen, por favor, queremos escuchar también aquí el coro de hermanos de la tercera edad, hermanas casadas, los hermanos casados, los jóvenes. Sería algo bonito, ¿cierto, hermanos? Invitar a que también los hermanos sean parte de este servicio dominical de invitación total. Amén, hermanos. Entonces, espero que los hermanos también con los guías se organicen, preparen y en algún momento también tener esta presentación, ¿sí? No importa si es en castellano, aymara, quechua, todo es bienvenido, hermanos. Amén. Preparen con todo el corazón para el Señor. Sí, por la gracia de Dios tenemos, ¿no?, las diferentes presentaciones. También ahora, juntamente con el coro, ¿sí?, con el coro Nueva Alegría, vamos a escuchar y vamos a cantar, ¿no?, dos alabanzas, ¿sí? Estas alabanzas, por la gracia de Dios, junto con el coro también, las vamos a alabar y glorificar el nombre de Dios. Vamos a recibir, por favor, al coro para que pueda ir pasando. Y vamos a también pedir a todos los hermanos, ¿sí? Ustedes saben que todos los domingos el servicio dominical de invitación total, ¿a qué hora inicia, hermanos? 10 de la mañana. Por eso quiero que todos los que estamos acá animemos, ¿sí?, a los guías, a los hermanos, a con un solo corazón participar desde las 10 de la mañana. También hoy en la tarde, a las 3 de la tarde, vamos a tener el servicio dominical de invitación total, esta vez de la tarde, ¿sí? Por eso quiero pedirles a todos los hermanos, después del servicio dominical de la mañana, todos se puedan quedar y juntos escuchar la palabra. Amén. Vamos a recibir, por favor, con fuertes aplausos al coro Nueva Alegría. Sí, muchas gracias. Ahora, hermanos, quiero mostrarles un video. Este video es de CLF que se va a realizar en los Estados Unidos. Conferencia Mundial de CLF 2025 en Nueva York, en Nueva Jersey, del lunes 31 de marzo a miércoles 2 de abril. Vamos a ver este video juntos, hermanos. Amén. Adelante con el video, por favor. Sé parte de la Conferencia Mundial del CLF 2025. Únete a nosotros en el Park Hotel, Meadowlands, Nueva Jersey, del lunes 31 de marzo al miércoles 2 de abril. Vive una experiencia transformadora con sesiones impartidas por las mentes más influyentes del ministerio contemporáneo. Disfruta de momentos de adoración inolvidable, conexión internacional y una exposición ministerial llena de dinamismo. Sobre todo, encuentra fortaleza renovada a través de la palabra de Dios. Inscríbete hoy mismo. Llámanos al 36 26 26 35 o al 64 90 30 70. Muchas gracias. Este es CLF donde el pastor Oxupar va a visitar, ¿no?, una vez más los Estados Unidos. Espero que todos los hermanos preparen, ¿sí?, su tiempo y su corazón. Amén, hermanos. Entonces, esta mañana vamos a invitar al pastor Andrés Lim para escuchar la palabra. Sí, buenos días, hermanas, hermanos. Sí, muy buenos días. Esta mañana vamos a ver el libro de San Juan, capítulo 11. Esta mañana el libro de San Juan, capítulo 11, vamos a ver. Desde el versículo 1 voy a leer, hermanos. San Juan capítulo 11, verso 1, ukawjitat liyt'apxañäni. Betania markanxa mä usut chachawa utjäna, Lázaro sutini. Uka markansti Mariampi Marta kullakapampiwa markankapxarakïnwa. Aka Lazarona kullakapaxa María satäki ukapï. Uka q'apkiri qullampi Tatituna kayuparu warxatkänxa, ukasti ñik'utapampirakiwa pichurakïna. Uka pani kullakawa Jesusaruxa yatiyäna: Tata, amiguwa usuta. Jesusasti uk ist'asinxa sänwa: Uka usuxa janiw jiwañatakïkiti. Ukampisa akaxa Diosan jach'a ch'amapa uñacht'ayañatakiwa. Ukhamaraki uka usu tuqita Diosan yuqapan jach'a ch'amapaxa uñacht'ayañapatakiraki. Jesusasti Martaru kullakaparusa, ukhamaraki Lazarusa, wali wali munaschïna ukasa, kunapachatixa yatipxäna Lazaroxa usutaw siri, ukkhaxa pä urumpiwa qhiparäna kawkhantixa ukhana. Ukatsti discipulonakapax sänwa wasitampi, Judearu sarxañäni sasa. Discipulonakasti sapxarakiwa: Yatichiri, mayürukiwa judionakaxa qalampi k'upjasina jiwayañ munapxayätam. Wasitampi ukarut saraña munta? Jesusasti jupanakarux sarakiwa: Mä uruxa 12 horasäxiwa. Khititixa urunxa sarnaqki janiwa tanta t'ant'ankit uka uraqina qhana uñjatapa layku, ukampisa maynitixa aruma sarnaqixa ukkhaxa jan utjatap laykuxa lankt'asinwa. Uka pasatatsti Jesusaxa jupanakarux sänwa: Lázarox amigosaxa ikiskiwa, ukampis nayaxa sartayanïwa, sasa. Discipulonakasti ukxarux sapxarakïnwa: Tata, ikisch ukaxa waliptxaskaniwa. Ukampis Jesusaxa uk sasaxa Lazarona jiwatawa saña munäna. Discipulonakapasti amuyapxänwa chiqpacha ikiskaspa. Ukatwa Jesusax jupanakaruxa qhana sarakïna: Lazaroxa jiwatäxiwa, kusistwa jan ukankatxata. Ukham wali jumanakatakixa iyawsapxañamataki, ukampisa uñjiri sarañäni. Ukatsti Tomasixa, ukakïrutixa mellizo sasa sutichapkarakïna ukaxa, mayni discipulonakaparuw säna: Saraskakiñäni, jiwasanakasa jupamp chika jiwañataki, sasa. Purisinsti Jesusaxa sapüru pusüru imantatawa Lazaroxa jikxatäna. Betania Jerusalén jak'ankänwa. Chika punkunjama walja judionakawa Martar uñjiri sarapxäna, Mariampiru kuna jilapana jiwatapa chuymachiri. Pä kullakanïnwa Lazaroxa, María y Marta satarakïnwa. Ukatxa jilapawa usuta sasaw sapxäna. Ukhama pasakiptkapanxa, ukatxa waliptaniwa, qullatäniwa sapxänwa. Janiw ukat qullaskänti. Ukat juk'ampi llakt'asïna uka kullakanakapaxa. Janitixa qullatäkän ukas peoraxchini, juk'ampixchinixay sänwa. Ukata ukhama chuymapanxa utjäna. Ukham lup'isaxa, Tatit Jesusaxa, ukhankaspa ukkhaxa qullasispawa. Qullaspat janicha, qullaspaxaya, jall ukhama jupanaka lup'ipxäna. Ukatawa, uka pä kullakanakapax Jesús jawsayiriw khithapxäna, yaqha khithanaka. Jilatanak, jiwas jakäwisanxa, ukhama amuyatasatxa wali sumanakxay lurañ muntanxa, jakañ muntan wali kusisita. Jumanakax jakäwinakaman kuntï munap phuqhaptati, janixay awisa wakt'kitixa. Kunapachatix jan wakt'ki ukax kamsaptas jumanakaxa. Faltaskituwa kuna, taqi kunasa saptaxaya. Ukat juk'ampi lurañ munaptaxa. Ukatxa wali sum ña qulltasiptaxa, ukat juk'amp juk'ampi ukkhaxa kusisitaptawa. Jumanakax ch'amañcht'asipxaraktawa. Jumanakax ukhama chuymanakam katt'ayasisaxa, janiw jumanakaxa askicht'asipktati. Juk'ampi juk'ampikiwa. Kunjamas jumanakaxa jikxatasiptaxa, mayjt'asiptapï. Amuyatat janjamaki walt'kaniti sas. Janjamaki kuna jan walt'chin, jall ukham amuyaptaxa. Martamp Mariampixa, jupanakaxa, juk'ampi waliptañatakixa, juk'amp aynacht'askän jilapaxa. Kuns jupanakax lup'isipkänxa, jiwxchininasa sas, kunach kamachkäni sas, kuns lurt'snax, uka jilasat jiwaspax kuns kamachnaxa, jall ukham jupanakax wal llakisipxäna. Janiw juk'ampi lup'iñ munxapxänti, janiw manq'añ munapkänti, ukhamaraki jiwasan jakäwisanxa, utjäwinsa, taqi chiqansa. Yaqhipaxa estudioxasti, wawanakxasti, sasaw llakisipxta, negocioxasti, matrimonioxas ukhamakiraksa, jall ukhamaw a veces llakt'asiptax jumanakax. Janiw jakawisan ukhamäkit janicha. Yaqhipanak, yaqha awjitanakax wali sumaskiwa, y maynirinakaw janiraki walikit, ukhamaxay jakañ uraqinxa. Jumaxa Proverbios qillqatanxa utjtamwa. San Juan capítulo 11 ukanxa. Proverbios capítulo 27 ukawjanxa. Jumanakaxa Bibliaxa alasipxañamawa, jani yaqhipax Biblianïpktati. Biblia alasiñaxa wali askiwa, wali jumanakax Biblia apt'atäpxañamawa. Corea markanxa, uka trompeta awisaxa art'ani. Khitis trompetax arch'ukisinki? Teléfonotan. Kunapachatinax Corea markankayät mä jach'a edificio utji, mä 30 pisonïpacha wali jach'api. Ukatxa, uka utanxa Bibliakamakiwa, uraqitpach alaypachkam Bibliakama, digo, librokamakiwa. Kunayman kastaw ukan utjixa, qillqatanakaxa. Jupaxa libro alasï sasa, jupax thaqhaskatän esposaxax. Jani akanxa ask utjit libreríax. Akanxa restaurant polloki walt'ataxa. Manq'akiw waliski. Jani libreríax utjkänti libro alañatakixa. Ukatxa mä jach'a markanxa, ukax wali jilar jiltatapi, ukaxa librerianakaniw jupanakaxa. Janiw libronakapax wali jila alanïkiti. Khitis alaqt'asikispaw liyt'añatakixa. Jani yaqha chiqanakanxa wali jiltata ukanakanxa, ukatxa wali jilarurakipi aljapxarakix. Janiw walt'atas utjkarakiti. Ukatxa jan ukham karupan janiw alapkiti, ukat jani liyipkiti. Ukat uk liyiñat sipansa manq'añak munapxix. Mä libroxa 50, 70 dólar jall ukhapi cuestix. Ukatxa yatiñanïñapapi. Uñt'irïñapaw khitis uk qillqatayna uk. Ukaxa autor satapi. Ukatxa uka khititi qillqi ukaxa wal jupax liyiwayixa, yatxatawayi, ukatrak libronak apsuraki. Ukaxa wali jaya maranakat mä juk'itar aptix, kamsapxis castellano arunxa, resumido sapxipi. Ukatxa ukaru qullqimpi altan, ukat uk liyt'asaxa yatiqtan jiwasax. Ukatxa yaqhan yatxatatapx jiwasaxa yatiqtanxa. Janiw ukaxa juk'a alanikiti, wali jil alaniw. Ukat jiwasax alastan, ukatxa liyt'tanxa, ukatxa yatiqtanpi. Ukat guitarra tocañatakisa, jiwasax pagaraktanpi, ukatxa yatichistu jiwasaruxa, ukat yatiqtanwa jupana yatxatatapxa. Uka libronakan uka pachparakipi. ukankiw yatiñkankañapax, jiwasaxa alasiñasax waliyañapawa. Ukat yaqhipanaka ukham libronaka liyt'asaxa yatiqapxiwa. Biblias uka pachparaki. Jawqhas aka Bibliax cuesti? 50 dólares, 70 qawqhasa. Chhinacha, janiw ukakiti. Janiw jichhax mä pollo Copacabanax wali jila alaniwa. Mejoraspaw Biblia alasiñax, yaqhipanaksa wali jisk'a Biblianikirakipï. Ukat janipï qullq ukaruxa munkiti pagañx. Maynix ukaxa mä autor sasa khititi yatxatawayki qillqañatakxa, ukaxa, jupanakaxa jaya tiempopi estudiawapxix. Tat arunaka, Diosan arunakapa, Diosaw ukxa amuyt'ayi khititi qillqki uka qillqañapataki. Ukatw askiwa jiwasax alasiñasa, Biblia yatiqañasa. Amén. Jumax trabajiñatakixa, 5000 boliviano, ukham jillt'atanaka munasa. Jumaxa trabajisiñatak kuna hora sarthapiptax? 9 de la mañana sartasipkta. 4:30 jumanaka sarthapiptax sarañatakix, uka qullq ganañataki. Ukatxa Bibliaxa ukat juk'ampiwa. Ukatxa liyiña, ist'aña. Ukat ist'kasaxa ukhama parlxayapxsma ukatxa, jumaxa muntati alasiñxa, aka anqäxanx utjiw alasiñaxa. Alasipxam. Ukhamaxaya. Kunjamatixa jaqixa umar uñtatäsina, ajanupa, umar uñjatasina, ajanup uñjasixa, ukhamarakiw jaqixa chuymanakapa uñjasipxaraki. Jiwasax kunapachatixa umar uñjatanxa, ajanusawa uñjastanxa. Awax kunsa uñist'ayistuxa. Mä espejor uñtataw umaxa, jiwasar ajanu uñist'ayañapataki. Khitis uñstix ukanxa. Maynixa umaxa uñjattan, kuns uñist'ayistuxa. Kuns jumanakaxa munaptaxa. Mä jach'a nayranakani, nasas wali jach'ar tukuta ukhamaxaya. Rodrigo kipkakiti, janixaya. Kuns uñist'ayistu umaxa. Pastor Andrés uñist'ayistuxa, nayaxay uñjatstanicha. Nasaxas, nayraxas jisk'itaki, nasaxas ukhamaraki, ñuk'utaxas, ukham uñist'ayistux. Ukhamaw jaqin chuymapaxa. Kun sañchi muni ukaxa. Umaxa uñist'ayistu ajanusa. Kunjamati jaqix umar uñjasina, ajanup uñjasixa, ukhamarakiw jaqinakaxa chuymanakapaxa uñt'asipxaraki, sarakiwa. Mä jaqin chuymapax kunasa. Amuyatat janjamakiw libro liykit ukaxaya. Walja, wali libronak jupanakax liyipxixa, facilak entiendixa. Amuyt'ixa. Ukhamawa jaqina chuymapaxa. Mä espejama mä umar uñtatawa jiwasanxa chuymasaxa. Kuns uñst'ay umaxa, ajanus uñst'ayistuxa. Kunjam jaqis uk uñkatayasistuxa. Qhant'iwa. Janir umar uñjataski amuyas jan uñkatasixa, amuyasi wali uñaqt'an jaqïkaspas ukhama. Nax wali suma jaqïtwa ukham sas. Wali askinak luraskta sas. Ukat kunapachatixa umax umar uñjat ukat uñjasxi ukax ajanup uñkatasxi. Kunjamäktantixa, jall ukhampach uñst'ayistux umax. Ukhamarakipi jaqin chuymapax, mä espejor uñtatawa siwa. Mä chachaxa, chuymapaxa. Janiw nax uñjasiñ puedtix, ¿no? Umar uñkatasaw jichhax uñkatasta. Uka pachparakipi. Kuns sañch munix. Kuns paltanx jiwasax, jakkasax. Jan walt'añanakaw utji. Jani jan wal lurkti, wali suma jaqïtwa ukham lup'ipxix. Kunjams jupax uñjaspax. Kuns amuyt'apxix. Amuyatatxa. Jumanakax kunjams amuyasiptax. Kunjams jumanakax lup'iptax. Nayax culto jutta. Nayax cultor jutta. Gracias, tía. Taqi mayni ukham lup'iptax. Kunsa muna amuyt'asiñatak muna wakisix. Ama espejo uñkatsiñatak wakt'ix. Ukataw maynix yatix. Uka chuymasax, jaqin chuymapaxa. Janiw khitisa arskiti. Kuns lup'ixa maynixa. Ukhamächixay, akhamächixay, ukhamxay lup'ixa. Uk yattanxaya. Jaqin chuymapaxa. Ukhamarakipï qhant'arakix chuymax. Kunjamas jiwasan chuymasax. Kunjamas. Kunjams jiwasarux uñist'ayasistux. Ukatpï Biblian qillqatax. Khititixa, kunjamatixa jaqixa umaru uñjatasina, ajanupa uñjasixa. Ukhamarakiw jaqinakax chuymanakapxa uñt'asipxaraki. Ukhamaw qhant'i. Mä espejor uñtata. Amuyt'aptati. Jilanakax jutapxi. Ukatxa uñist'ayisti jiwasarux. Chuymaxax ukhamawa. Jall ukham lup'ipxi jupanakax. Uk ist'asaxa, janiw ukhamäkiti sapxiwa. Janiw ukhamäkiti yaqhipax sapxix. Ukat nayaxa juk'amp yaticht'ata. Jichhax nan chuymaxatx mistanix ukanak jupar yatichta. Ukatxa amuyt'ayt, ukatxa amuythapisiwa. Janis ukhamäk, kunjamti arsta ukhamaraksa. Kunats jichhax pastorax nar tuqitu, kunats ukham situ, jall ukham yaqhipax amuyasipxix. Ukatxa, pastora kunti arski ukxa, ukampipi uñst'ayxix, ukat jupanakax mayjt'asxapipi. Ukatxa, ukat ajanux uñjasiñatak kunjamatsa ukxa, ukhama maynix lup'i. Ukat espejot uñkatas ukasti, ay, janiraks askiktixa, ajanuxaxa, sasaw maynix uñkatas. Jisk'aki mayja uñtani, jall ukham uñkatastanxa. Jiwasan chuymasax uka pachparakipi. Jiwasaxa mä jaqimpi parlasktanxa, ukkhaw aka chuymasar qhant'ixa. Ukatxa jan walt'añanakan ukham qamayätxa. Nax llakt'atätwa sasa. Nax jichhax wali llakt'atapunït. Wal t'aqhisista, amuytixat aynacht'akiwa. Ukhama pastoraru parlxayt'apxitu nayarux. Ukat nax uk ist'asaxa. Ukat uñist'aytux janiw ukhamäkaniti, akhamäniw, ukhamäniw sasaw parlxayt'istux. Ukataw jiwasax uñjtanxa, chiqas ukax kumänixayasa. Génesis capítulo 15-nxa. Abraham, uka jupax Diosampi parläna. Janir parlkasaxa, jupax chuymana imt'asïna. Diosax uk ist'asinxa, Abraham chacharu parlxi, 1 ukana. Ukanak qhipatsti Tatitu Diosaxa Abrahamaruxa mä visiona uñast'äna. Ukasti sarakïnwa: Jan asxaramti, Abraham, nayätwa jumaru arxatirimaxa, jumaru churañasti wali jach'apuniwa. Ukampis Abrahamaxa sarakïnwa: Dios Tatitu, kunatakiraki walini jumana churañamasti, jumaxa askiwa yatistaxa, nayaxa jan wawanïtaxa, kunjamatixa jan mä wawasa churkista taqi kunatixa utjki ukxa. Damasconkiri, Eliseonkiri katjani, jupasti mä uywataxarakiwa. Ukatxa, Abraham kuna chuymaninsa. Ajanupuñkatsa jani amuyaskanti. Jupaxa kusisitjama, k'uchikjamakiw lart'askarak ukhama. Pero chuymapasti wali mayjt'atarakipi. Asxariwa. Janix chakam wawanïkti, sasa jupax llakisirakïna. Jakawixast kunarakïni, si. Nayax ukataq urta, sarnaqta, trabajta, jan wawaniki jiwchi. Aka utanakax, uywanakaxast kunar khitirak katunisti, salla ukhamaw jupax, wal chuymapanxa llakïnxa. Ukhama chuymapxa uñacht'ayan, janiw wawaniñ puedkänti, jupax ukataw llakit uñjasïna. Mä esclavo utji Eliezer sata, ukaki nan herenciax katchini säna jupax. Kunanakati utjkitu ukanakxa, jupaw katusini säna. Uka esclavoru jaytchixa sasaw säna. Jan esclavoru churap nar churit sasaw maynix sapxix. Ukataq jupanakxa irnaqäni, wali ch'amanak tukt'äna alañatakixa. Ukat may, jisa, nayar churit sapxchitani sayätwa. Jumax churasmat janicha. Janiw munkiti katu, pastor Andrés munkarakit churañxa. Abraham khitirusa churañ munänxa yänakapxa. Mä esclavoru. Mä esclavoru churañ munänxa. Chuymapanxa, janiw suyt'äwipax utjkänti. Llakt'atänwa, chiqaw ukaxa. Diosaxa parlarakïnwa. Kuns parlatayna Diosaxa. Tatitu sarakïnwa, juman herederomasti juman pachpa wawamäniwa, janiwa mä jaya jaqïkaniti. Ukas Tatituxa Abrahamaruxa anqaruwa irpsu, sarakiwa, alaxpacha sum uñtam, ukatsti taqi wawanaka jakt'am, warawaranak jakt'am. Wakt'an, jakt'atamachi, Ukkhaxa jakt'añjamächi ukkhaxa, jisa, ukhamäniw juman wawanakamaxa sasa. Maynixa llakt'atawa, maynixa lup'irakiwa. Abraham jupan chuymapaxa mayja lup'iwinïnwa. Diosasti mayjarak parlarakïn, jichha kunspa anmax parlaskti. Janiw ukhamäkaniti sänwa. Jichha kuns jumax lup'ta. Kunas uka esclavor churañ munta. Jumax wawanïyätawa sasaw sänxa. Ukat jumax jakasïtawa sänwa. K'uchiki sänwa. Ukanaka ist'asaxa, kunjamas jumanaka amuyt'apta. Abrahaman chuymapaxa, jupax mayjt'ataw jikxatasïna, pero Diosax parlxaykän ukkhax jupaxa, wali sumaw katuqäna. Aka utanaka utjitu, uywanaka utjitu, kunatakis ukaxa sasaw sänxa. Nax jiwaxa jan wawanix khitirak katuni sänwa. Esclavo katuni sasina. Diosan lup'iwipaxa mayawa. Wawamawa utjätam. Juman wawamawa ukanakxa katuskani, apnaqaskani sänwa. Ukatxa, mä espejjamapï jiwasaxa uñjasiñasax chuymasxa. Yaqhamp parlasax maynimpi parlt'snax ukhamaw chuymaxax sasina. Inas maynix llakt'atächispa. Mä espejor uñt'atapi uñist'ayistuxa. Ist'asaxa. Ukham parlakipasaxa janiw walikiti, mayjawa sawa. Ukatxa uñist'ayispa. Primera de Juan, ukarak thaqt'apxañäni. Jiwasatixa sañäni, jupampixa mayakïtwa sasaxa, ukatsti ukhama arkxasinxa, ch'amakana jakaskaraksnaxa, k'arïtanwa. Arsutan, arsuwisasa, ukhamaraki luräwisasa. Jiwasax Tatitumpi parlt sistanwa, pero ch'amakan sarnaqasktan jiwasaxa. Kunasa ch'amakan sarnaqañaxa. Chiq kunas luraxa, jiw machaki amuyataxatxa, janiw walïkati sasa maynix lup'ixa. Aynacht'awa, mayjt'ataw maynix jikxatasi ukhama parlasaxa. Kawkhan sarnaqtanxa, ch'amakan sarnaqasktanxa, ch'amak laxana. Ukat lakamax kamsisa. Diosaw yanapitani. Diosax nampiskiwa. Nayax Tatitur iyawsta. Ukatxa, ukham parlaski, y ch'amakan sarnaqaskaraki. Ukatxa aka qillqatan kamsisa. Jiwasatixa sañäni, jupampiw mayakïtanwa sasaxa, ukatsti ukham sarkasinxa, ch'amakana jakasktanxa. Arsuwisasa, ukhamarak luräwisasa, siwa. Uka ukhama pasaski, ukhamäniw, akham aynacht'aniw siw, usuntaniw siw, jall ukhamarak parltan ukaxa, jiwasax luräwisampi, arsuwisampixa, ch'amakan sarnaqasktanxa. Janiw jiwasaxa, chiqäki Tatitux kuntï siskistu ukxa, jiwasax lurañar uskusktanti. Pastorat ukham jaki, khitis ukham jakaski. k'ari. Juman jakäwimas ukhamarak lup'ismaxa. Lakamampi arstaxa. Ukat jiwasa jupampi sarnaqtan. Jupampirakiwa tantachäwinakanktansa, arunaks liyt'araktanwa, ukat arunaks parlaraktanwa, ukat kawkhan sarnaqtanxa. Ch'amak, laja ch'amakan sarnaqaski, k'ariw uka jaqixa. Jiwasatix qhanan jakaskstan, kunjämatix Diosaxa qhanäki ukhamxa, mayakïtanwa maynimpi maynimpisa. Jesucristo yuqapana wilapawa taqi juchanakasxa q'umacharakistu. Maynimpi maynimpi parlakipt'asiñasaxa, arsusiñasaxa, ukax qhanan sarnaqasktanxa. Janiw arukïkiti. Kun sañch muni, qhanan sarnaqtan ukxa. Nayax cristianotwa, Diosaruw iyawsta. Janiw ukax lakakïñapäkiti. Jiwasatixa qhanan jakasktan, kunjämatixa Diosax qhanäki ukhamxa, mayakïtanwa maynimpi maynimpisa. Jesucristo yuqapana wilapawa taqi juchanakas q'umachawayarakistu. Kunjämas jumaxa parlaskta. Jumanakaxa p'iqik jiwt'aptax, jumanaka ukhamakt parlt'asipta. Iglesiaru purt'anisax kunjamsa, jumaxa jakäwimanxa maynin parlt'atati, matrimonio taypimansa, wawanakamampis parlakiptati, pastoramp parlt'atati, jumax aliqakit jutasax mistawaktacha. Ukat ofrendanak uskt'awaya. Jumax jakäwimanxa parlakiptati pastoranakampi. Jumaxa cristianotistati, qhispiyatätistati. Jakäwimanxa khitimpis jumax parlakipasktaxa. Wali askiwa maynin parlt'añax pastoranakampi. Janiwa mä pastoraxa ajanumak uñjki ukatxa jani yatkit. Suma jaqjamaraksa saki uñtix. Wali sumawa sasa jall ukhama, ¿no? Jupax lup'ikiwa. Kunapachatixa mä espejor uñkatixa, jall ukhama qhant'iwa. Awisiwa kunjama jaqi ajanupax ukxa. Jall ukhamarakipi uka chuymamatxa apst'añamaxa, pastoranakamp parlt'añatakixa. Jumanakax, uka, jumanak yatiptati, uka jaqixa supayampïskiw sasaxa. Kunjam sumax jakasmaxa, jani jumax parlasaxa, amuyt'aptati. Kunjams yatismaxa, chuymamax kunjamas ukxa. Askiwa akan parlt'añaxa. Uk iglesiar juttawa. Uk yaqhipanak ukhamaki jutawayapxi, ukat mistawayxapxakiwa. Jani utjkiti parlakipañaxa. Jumaxa amuyt'asktat janicha, arunak ist'taw amuyatatxa ukax wali askit jumatak janicha, maysaruch chharanukusta ukanaka. Jiwasatix qhanan jaktan, kunjamatix Diosax qhananki ukhamxa, mayakïtanwa maynimpi maynimpisa sarakipi. Mayni sapakiti comunión uka parlakipki uk lurixa, mayni sapakit parlixa, khitimpis parlixa, supayampis parlkaspa ukhamawa. Ukaxa, jumanakax luqhiwa sapxipi. Kunjams, jumax iglesiar juttawa, jumax arstati, Diosampixa, parltati pastorampisa. Sapakïchmax paltax. Jumatiw jan ukham parlksta jupanakampixa, janiw askïkit. Mä luqhixa, sapapaki parlasix. Jacharakiwa, larusirakiw luqhixa. Ukhamäkasmas, ukhama amuyasi. Mayakïtanwa, maynimpi, maynimpisa saraksa. Qillqatan qhanakipisix. Jiwasatixa qhanan jakstan, kunjamatixa Diosax qhanäki ukhamxa. Jumanakaxa, a ver, liyt'apxañäni. Jiwasatixa qhanan jakstan, kunjamatix Diosax qhanäki ukhamxa, mayakïtanwa maynimpi, maynimpisa. Taqi kunasa mayaruki tukt'atanxa sipi. Jesucristo yuqapan wilapawa taqi juchanakas q'umacharakistu sipi. Tatitu Jesucriston wilapawa taqi maynirus q'umacharakistuxa. A vecesaxa juchanchistupi. Juchanchistu, mayjt'ayistu, kunjamarakipach jall ukham maynix jiskisi. Chuymaxax ukhamaw pastor, jall ukhama jaqixsi. Tatitun Jesucriston wilapawa taqi kunatsa q'umachistu. Taqi juchanakas q'umacharakistu. Amén, hermanos, ukhamaxaya. Wali importantiw jiwasaxa parlañasa, iglesiar jutasaxa. Ukaxa parlakipañasapï, kunjama. Maynisapaki. Yaqha jilampi. Yaqhipanakxa mä grupompiki sarnaqix. Janiw yaqha gruporux mantay munkiti. Yaqha walja tama utji iglesia taypinxa. Ukatxa, uka mä tamaxa mä irpirinirakipï. Corea markanxa kimsaqallqu departamentonaka utji. Walt'at qhispiyatanaka utji. Kunatix mä retiro utjki ukhaxa, taqi maynipuniw jikthaptapxix mä chiqaru. Ukat ist'tanwa arunaka. Mayar tukt'asaki. Mä jaqixa, wawapa jan walt'añankatayna. Ukatxa yanqha supayaw jupankatayna, uka jupar, yuqapar apnaqatayna. Ukatxa t'ijtawayi, walpin t'aqhisirïtana. Ukatxa uka retiroru irpanipxatayna. Ukatxa urapxän jupanakaxa, ukatxa uka suyt'äwimpi apanipxatayna yuqaparuxa. Ukat mä urus chhaqtawayxi, uka taqinipta ukan chhaqxtawayxi. Familianakapax thaqtanipxiwa, jan jikxatapkiti. Ukatxa jikxatap mä uruxa, uka kawjankataynasa, amuyt'atat kawjankänsa, uka parlaskänwa, yaqha demoniadon parlaskatayna. Yaqha demoniadon parlaskatayna, supayan apnaqatampi parlaskatayna. Uka tantachinarux apanipxatayna, ukat qullatäniw sänwa. Jupaxa yanqha supayan apnaqatawa sänwa. Kunjams parlaskän uka jaqi supayar apnaqatampirakix parlatayna. Jupanak ukhanak uñt'asipkatänax, ukhakiwa, ukat wali amigopkaspasa, ukhama parlakipaspata, juma uñt'tati janiw, juma uñt'araktat janiw, sasa. Kunjamsik, jichhüruki jikthaptapta, sa. Iglesians ukhamarakiw utji. Kunas comunionax maynimpi, maynimpi. Mayakiñasaw sixaya, jumanakaxa mayar tukt'aptati, jumanaka parlakipasiptati, iglesia utasax parltati, pastoram parltati, a ver, amparanakam aytapxamcha. Wali askiwa parlañaxa. Jan kunayman jan walt'aña utji. Nayax ukhama jan walt'aña utji ukxa. Janiw naxa askicht'añ puedti. Asxarañaki utji. Ukat mayjt'asiña. Ukham hasta kunak jan lurt'añ puedtantix. Nä sapaki awisax ukham parltx, kuns lurax, Biblia liyisax, Diosar oras, parlxayas. Awisax akhakamaw purkatsix kunkakam, ukat jani kamacht'añjamaxis. Ukat pastora ukaru satxa. Ukhamat sasiw nax arsta. Jani pastorar jikxatkasaxa, wali mayjat lup'iwixasa, chuymaxasa. Ukat jupam jikthaptasaxa, Dios, pastoran chuymap nayax katuqtxa. Jupaxa mä yaqha lup'iwiniwa. Uk ist'asaxa, pastoran chuymap ist'asaxa, trukakiptiw jakawisaxa. Iglesia taypinxa arunak ist'apxa. Wal askiwa. Jumanakax kawkharus mantapxañamax. Parlakipañataki. Liyt'awaytanwa. San Juan capítulo 11 liyt'awaytanxa. Versículo 1. Betania markanxa mä usut chachawa utjäna, Lázaro sutini, uka markansti Mariampina Marta kullakapampina markaparakïnwa. Aka Lazaron kullakapawa María sata ukampi suma q'apkir qullampi Tatitun kayuparu warxatataynaxa. Ukatsti ñik'utapampirakiwa phisksuratayna. Uka pani kullakawa Jesusaru yatiyäna: Tata, amigoma usuta. Jesusasti uk ist'asinxa sänwa: Uka usux janiy jiwañatakïkiti. Ukampis ukaxa Diosan jach'a ch'amapa uñacht'ayañatakiwa. Ukhamaraki uka usu tuqita Diosan yuqapaxa jach'a ch'amapaxa uñacht'ayañatakirakiwa. Lazaroxa usuntataynawa. Uka usuntat uñjasinxa, janiwa jupaxa waliptkänti. Kullakapax wali llakt'atän Mariampi Martampixa. Ukham lup'kas lup'kasaxa, Jesucristo ukankasaxa, qullaniwa sapxän jupanakax. Jesucristox oración lurani. Ukat Diosax ist'arakiniw, ukat qullatäxaniw. Ukhama uka pä kullakax lup'itayna. Tatit Jesusar irpaniñän sapxänwa. Ukat jaqinak khithanak khitatayna. Ukat Jesusax ist'ataynawa. Kuns ist'ataynaxa? Lazaroxa, Lázaro usuta sasa. Jiwaskiwa. Jutpan sasa sänxa, urarapita qullatäniwa sasin. Jutam, Tatit Jesús oración luriri sasa. Ukat kuns arsutaynaxa. Versículo 4, ukawjan kamsataynasa. Liyt'apxañäni. Tatituxa kuns arsutaynaxa. Verso 4. Jesusasti uk ist'asinxa sänwa: Uka usuxa janiw jiwañatakïkiti, ukampisa uka Diosan jach'a ch'amapa uñacht'ayañatakiwa. Ukhamarak uka usu tuqi Diosan yuqapan jach'a ch'amapa uñacht'ayañatakiraki, sasarakïnwa. Jumanaka ist'asipktati? Jumanaka ist'asipktati? Jesusax kunsa arsünxa. Jesusasti uka ist'asinxa sänwa: Uka usuxa janiw jiwañatakïkiti, ukampisa akaxa Diosan jach'a ch'amapa uñacht'ayañatakiwa. Ukhamarak uka usu tuqi Diosan yuqapa jach'a ch'amap uñacht'ayañapatakiraki. Uka pä kullakaxa uñch'ukisipkänwa, Lázaro kunjams jiwaskän ukxa. Jupanakaxa kunayman qullanak umayapxäna, janiw waliptkänti. Ukatxa Tatit Jesusar jawsañänsa jupanakax parlakipasipxäna. Ukat Tatit Jesusax kun sänsa. Uk ist'asaxa, ukatxa, uka usuxa janiw jiwañatakïkiti sänwa. Jan ukasti, Tatitun sutipaxa jach'araptañatakiwa sänwa. Jupanakax piensänwa jiwaniwa sasina. Lázaro jiwxaniw sänwa. Janiw ukaxa ni doctorasa, ni qullanakas walichkaspati sasa. Jesusax ist'asaxa, uka usuxa, janiw jiwañatakïkit uka usuxa. Jan ukasti, Tatitun ch'amapa uñacht'ayañatakiwa sasa. Pä urumpiwa qhiparän uka markanxa. Jan uka usux jiwañatakïkit, Tatitun ch'amap uñacht'ayañatakiw sänwa. Ukat nayax horawa, ukatxa qullatäniwa sänti, ukham sänti. Jan uka usux jiwañatakïkit sän, Tatitun jach'a ch'amap uñacht'ayañatakiwa sasa. Pä urumpiw qhiparatayna. Ukawjanxa pä urumpiw qhiparatayna. Ukat Lazaron kullakanakapaxa suykasaxa, Jesusar suyt'asa. Jesusax puritaynati, jani purkataynati. Akar walja jaqinaka utji, wali sum uñaqt'anaka, ch'ikinaka, yaqhip médiconaka, walja kunayman jaqi utjixa. Ukatxa may utjix wal aynacht'ata, khitipachas uka aynacht'at jaqixa. Pobrenakapachati, walt'at jaqinakxa utjixa. Khitipachas wali aynacht'at jaqixa. Khitinak Tatitun arupar jan iyawsirinaka. Khitisa jan ist'añ munirixa. Jumanakax janit qullq sumxa ganapkta. Mä inas mä solterox aynacht'atjam amuyaschi. Khitis amuyatat, khitipachasa jan wali aynacht'ataxa. Nanakar ukham jiskt'apxarakitänxa. Pobrenakaxa. Jani awkinakapaxa yanapt'kiti, jani kuns katuqawaykiti, jani sums estudiawaykiti, janiwa awkipana yanapx katuqkiti, ukhamaw jupax sänxa. Janiwa suyt'äwix utjkiti uka mayninxa. Ukaxa aynacht'ataxaspas ukhamäxipi, jan walt'añanakana, ukham estudiasaxa, janipi uka estudiompis jilkitixa. Kun sañs mun ukax, Janiw jupanxa utjkit suyt'äwipax. Ukham, a ver, amuyt'apxamcha, jupaxa juk'amp juk'ampix jiltiti, janixaya. Kun sañs muni ukax. Nayaxa paltwa, cambiawa sas, janiw ukat cambiakiti. Kunats ukhamaxa, siwa. Jichhax trukakiptit janich. Janiw trukakiptkiti. Pachpakiski. Ukatax irnaqta manutakik trabajiskta siwa. Niw utjkit suyt'äwix. A ver, jichha qullqi, kunax, jumaxa walpini gansta, ukat kawkhar sari. Inach sara tukusi, kuns ukat lup'ix. Kunatakis nax, ukatax irnaqpachäta, siwa. Ukax kunatakis, ukax askit janich. Wina ch'usarak tukusi. Bancoru sari, may kunanakis, chhaqataxi qullqix. Janiw utjkit suyt'äwix. Kunas wali, jan walix amuyatamat, amuyt'aptati. Kunas wali, jan walix amuyt'apta. Janiw suyt'äwix utjkiti, janiw awisaxa, janiw lurañs maynix munqhiti. Phayasa, chicharronanaka, kunayman manq'anak, kuna ukax janiw chachas ni wawas kampkiti, ukatxa mayni warmix wali mayjt'atawa. Wawanakxarus ukataq yatista, janiw ukhama, ni ukham pachpakisi, kuna pachkamarak ukhamayasti siw maynixa. Kunas wali jan walixa, janiw suyt'äwipax utjkiti. Khititixa wali mayjt'atäki, ukat jan suyt'kixa, ukaxa wali, wali mayjt'atawa. Ukat juk'ampisti, ukat maynitix sixa, yatiqarakiwa, naxa trukakiptarakiwa, wawaxas trukakiptaniwa, nayax qullqiniyawa, nayax manuxas pagatäxiwa, usutats qullatäxtwa sanixa. Ukaxa, uka waynax sarakipi, jan yatiqañ puedti, nax examenanakxas janki walikiti sapxiw. Ukatxa, jupatix suyt'äwipax utjani, iyawsañap utjanixa, katuqaniwa, trukakiptarakiniwa. Janichix kunas utjkituti. Pero aka qhiparuxa, nax wali qullqiniyaw sanixa, gananiwa, uka mä suyt'äwini ukata. Jupatixa, mayjt'atakiskaxa, uka pachpakiskiwsa, uruns marans. Akataq maranaka aka iglesiar jut, arunaks ist'arakta, ist'at, Biblianaks liyarakta. Ukatxa aka Biblia liytxa, walja maranaka jut, janipinis trukakipkitixa. Kunats ukhamatxa sasaw mayni. Suyt'äwix utjkit janicha. Ukaxa, khitinti jan suyt'äwi utjki ukaxa, wali aynacht'at pobre jaqiw siwa. Nayax uñakipasti jan walt'añanakax. Ukat aka chuymaxanxa, utjarakin suyt'äwixa. Naya ukataq manunitwa. Amuyataxat jani paguirjamakti sapxi. Ukat suyt'äwipax utjiwa, kuna suyt'äwipaxa. Ukataq manuxa, ukat nayaxa, juk'at juk'atxa paguiristwa. Ukax kuns luranix. Alwataw sartani. Ukatxa kunayman tuqit qullq thaqtani. Utjiw, nax pagawa, ukxa mistsuw uka manutxa. Jall ukhamaw suyt'i jupax. Kunampis manq'ax, kunampis sarnaqax, kunampis parlax. Janiw maynixa utjkit suyt'äwipax kuna, janiw puedkt sirinakanx. Amén. Jumanaka suyt'añäniptati. Inas jumaxa akar manqhar mantanisax, inas wali mayjt'at kunayman yant'anakam jutapxsta. Kunapachkamarak ukhama chacha sapakis jakarakix sapxaraksti inasa. Jan suyt'añäni, mayjt'ata. Kunapachkamarak ukham sarnaqasti sas. Janiw aka esposox trukakipkiti. Janiw ist'añ munkiti. Ukhamaw jumaxa mantantaxa aka kawjaruxa. Tatitun arunakap ist'añatakix. Tatitun arup ist'asaxa. Kunapachatix mistsuwaytaxa. Wali suyt'äwiniw mä mistsuwätaxa. Amén, hermanos. Wali suyt'äwini. Akan uñxatt'apxañäni. Pä jilawa, pä kullakawa khithatäna Tat Jesusaru. Uka Lázaro jilapax usutätaynawa. Ukatxa, Tatit Jesusaxa qhiparatanawa. Janiw ratuk sarkataynati. Pä uruw qhiparatayna. Ukham pä ur pasakipanxa, ukat reciénawa sarañäni sataynaxa. Versículo 6, discipulonakapasti sapxarakïnwa: Yatichiri, mayarukiwa judionakaxa qalampi k'upxañxa jiwayaña munapxtam, wasitampi ukar sarañ munta. Discipulonakapax ukicht'asinxa, mayapch sarani sasa. Juparu qalampi k'upxañ munapchïnxa. Ch'aman janiw sarksnati, sasa judiox sarksnat sapxänwa. Uka Lázaro jilasaxa, ikiskiwa sänwa Tatit Jesusaxa. Uka pasatatsti Jesusaxa jupanakarux sänwa, Lazaroxa, amigosaxa ikiskiwa, ukampis nayaxa sartayäniwa, ukham sasaw sänxa. Nayax sartayäniw ikiskiwa sänwa. Facilaki uñatatañaxa. Umampi warkxatatax uñatatakiwa. Mä jaqix ikiski ukax facilaki sartayañaxa. Discipulonakax sapxänwa. Uñatatayaniwa. Jiwasax uñatatayañän sasa. Lázaro amigosaru. Janiw ikiti. Ukatwa Jesusax jupanakar qhanan sarakïna. Lazarox jiwatäxiwa sasina. Jiwatäxiwa. Kunapachatix jiwxixa, canceranipansa, wali usuntatapasa, ukat jakaski ukkhaxa, askispa qullañasa, jaktayañasa. Pero aka Lázaro chichax jiwatäxataynawa. Utjiki ukkhakamakixiw, jall ukhama. Mä jiwatarux kawkhar sapapxi. Amay mayaruxay sarapxixa. Amayaru imt'xiriw sarapxixa. Janiw sartxaspati. Cementerioru apapxi, amuyatat. Mä jiwataxa, ukatxa ikkasat sartanitixa, manq'anit awtjit saspati. Uka suyt'awit utjaspaxa, kunjam cementerioru apaspaxa. Jiwatäxiwa. Ukham sasawa Jesusax arsüna. Purisinsti Jesusaxa punkuru imantataw Lazarox uñjasïna. Puturu imantataw uñjasïna. Jiwatäxiwa Lazarox säna. Uka pusi uru pasakiptxatayna. Jupaxa amay imäwina imantatäxän Lazaroxa. Ukaruw puriskatayna. Ukham purisinxa, janiw jaktxaspati maynix amuyapxarakïna, ¿no? Janiw jaktxaspati sapxänwa. María Martampix sänwa, Jesusax purinitaynaw. Ukat uñxatañäncha. Mariax Jesusana purinitap yatisinxa, jupaxa katuqiriwa mitsüna, ukampis Mariaxa utaruwa qhiparäna. Utaruw puritayna Jesusaxa. Ukhama art'atayna. Marta, María, kawkhanktasa, sasa mantan, manq'at awtjitu, sasa. María Martamp ist'apxataynat janich, ist'apxataynawa. Khitis ukat mistsunitaynaxa, khitis mistsutayna, Martaw mistsunitayna. Mariaxa, kunas qhiparpachän uta manqharu. Utaru qhiparatayna. Kunatsa khitpachänxa jaqinakxa. María Martampix jaqinak khitt'apxata khithanaka, Tatit Jesús irptaniñapataki. Jakaspawa. Ukataw khitapxäna. Jani Jesusax purinkänti. Ukhama suykasaxa, Lazaroxa jiwxataynawa. Ukat, ukhama jiwxatäniw Mariampi Martampix wali, wali llakt'ataw qhiparapxäna. Kunarturak purinini sasaw jupax suypachäna. Pusiruw pasakiptxatayna. Ukataw purisinxa art'än, María sasaw art'äna. Janiwa Mariax ni aruntasiris mistkataynati. Utaruw qhiparatayna. Kuns piensaskpachänxa? Kunats jichhak purinpacha, jila jaktayaspati, jall ukham sisina, sasin. Kunats Mariax jan juti. Kunats jan mistsunpachänxa. Chuymapanxa jiwatäxiw sänwa. Lazaro jiwatäxiw sänwa. Janiw Lazaro sapak jiwkataynati. Taqi suyt'äwi jiwxarakitayna. Inamayakiwa. Janiw ukatxa aruntiris mistkataynati. Martakiw mistsunitän. Ukatxa jupax Jesusa arunt'atayna. Ukat kawkis Mariax sänwa, jani mistsunkänti. Ukat María sarañäni, Tatit Jesusar katuqiri sänwa. Jiwatäxchixay kunarurakisti. Kunatakiraki ukasti askisti. Lazarox sarthapinit janich. Mariana chuymapanxa, janiw sartkanit sänwa. Janiw jaktkaspat sänwa. Ukham parlkas parlkasaxa, jani mistkäti. Marta sapakiw mistsunïna. Ukatxa Tatit Jesús. Martasti Jesusarux sänwa: Tata, jumatix akankasmänxa, jilaxax janiw jiwkaspänti. Chuymapanxa uka pachparakiw lup'itayna. Martasti Jesusarux sänwa: Tata, jumatix akankasmänxa, jilaxax janiw jiwkaspänti sas. Jumanaka amuyt'aptaxaya. Jumax akankasmän ukkhaxa, janiw jiwkaspänti sänwa. Jichhaxa jiwatäxiwa. Inamayakiw juttax, sasaw sänxa. Ukampisa nayaxa yatwa, kunatix Diosaru maykta ukxa churätamwa, sasaw säna. Chuymapanxa, jiwxaniw janiw jaktkaniti, jall ukhamaw jupax lup'ïnxa. Nayax yatwa. Nayax yatwa sa. Jichhaxa, kuntix Diosar maykätaxa, kunsa lakapan arsuskänxa. Mä, kuntix mayktan ukkhaxa, Diosax churit janicha. Jakanit janicha. Lázaro jaktanit janicha. Janit suyt'ki, lakapax kuns parlaskixa. Nayax yatwa. Diosaru mayim ukatxa churatamwa, jall ukhama. Marta uk parlanxa. Kunas uk, Martana Jesusarux iyawsänti, janicha amuyatamatxa. A ver, khitinakasa ukaxa iyawsapki ukanaka amparanakamp luqtapxam. Ukham liyt'as ist'asaxa, Martaxa kunjams chuymapan arsuskänxa, khitinakasa jan creyipta ukanakax aytapxarakim. Yaqhipanakax iyawsaptaw, yaqhipanakax janiw sapkaraktat. Kuns ukax sañ munix, llaphiptaw sañ munix. Ukatxa Biblian kamsisa. Walispaw ch'uch'uñamas, wali qhatiräñamas sixaya. Llaphinakaruxa waq'aqnuqanuw sixaya. Tatituxa, Jesusax, Jesusarux iyawsiti jaktaniw saskiti, janicha. 23 ukhanxa sarakiwa. Jesusasti ukharuxa sarakïnwa. Jilamaxa jaktaniwa. Marta, jilamaxa jaktaniwa sänwa. Jesusan chuymapanxa, jiwxatanat, jakaskatanach Jesusan chuymapanxa. Jesusan chuymapan jakänti, jiwänchi. Jakaskänwa. Jakaskiw Lazaroxa sänwa. Martan chuymapansti jiwatäxiwa sänwa. Jumax wali qhipt'antawa. Nax imantatäxiwa. Pusi urüxiw jiwat allintataxa, sänwa. Ukatxa, Martas ni Marías janiw iyawskänti. Jiwatäxi pusi urüxchixay sapxänwa. Amuyt'aptati, Mariampin, Martampin, khitis jiwataynax. Suyt'äwi. Suyt'äwi jiwxataynaxa. Janichix jiwatäxchixay sän. Jesús utkipan sänxa, sapxän jupanakax, uka pä kullakax. Ukat Tatit Jesús sänwa, Jesús ukharu sarakïnwa, jilamaxa jaktaniwa sasa. Martasti sarakïnwa, jisa, jiwatanakana qhipa urunxa jaktañapaxa yatwa sänwa. May liyt'apxañäni. Martasti sarakïnwa, jisa, jiwatanakana qhipa urunakanxa jaktañapxa yatwa. Kuns yatitayna Martaxa. Nax yatu, kuns yatitaynaxa. Janiw jichhax jaktkaspati. Jilapaxa amaya imawina imantatäxiwa. Janiw jaktkaspati sänwa. Jutir urunakanxa Jesús jutkän ukkhaxa jaktaniwa. Parlixay wali sumxaya. Maynixa qhispiyatätwa, Diosan wawapätwa saspawa. Diosaw yanapt'itän, jach'a ch'amaniwa sasina. Martax yatiwa, kuns yati. Lazaroxa janiw jakatatkaspat ukxa. Chuymapanxa janiw utjxänti suyt'äwixa. Martaxa yatint janicha. Janiw yatkänti. Nax yatwa. Qhipa urunakanxa jakatataniwa. Jichha urax janiw. Diosas akankchix janiw utjkiti, jakatatkaspat sisxänwa. Jiwatäxiwa. Suyt'äwi jiwatäxäna. 25, ukharu Jesusax sänwa: Nayätwa jaktañasa, jakañasa. Khititix nayaru iyawskarakitu ukaxa, jiwatäkanisa jakaniwa, siwa. Nayätwa, siwxaya. Nayätwa jaktañasa, jakañasa. Khititix nayaru iyawskitu ukaxa, jiwatäkanisa jakaniwa, siwa. Tatit Jesusan chuymapanx kunas utjäna, suyt'äwi utjäna. Jupa yatïnxa jakanit jiwanichukxa. Jiwatäkasas narux iyawsitaxa jakaniwa sänwa. Jakaniwa. Tatit Jesusaxa ukat jiskt'askakiwa. Taqi khititixa jaki nayaru iyawskarakitu ukanakaxa janiw jiwkaniti kunapachasa. Iyawstati ukxa sasaw jiskt'äna. Kuns jiskt'änxa? Taqi khititixa jaki nayar iyawskarakitu ukanakaxa janiw jiwkaniti. Kunapachasa iyawstati ukxa sänwa. Jiskt'änwa. Kuns jumaxa sätaxa. Na jiskt'ax. Ist'aptati? Taqi khititix jaki nayar iyawskarakitu ukanakax janiw jiwkaniti, kunapachasa iyawstati ukxa. Amén. Jumatix nayar iyawsitata ukaxa, Tatituw qhispiyirisaxa, jupaw jakañaxa, jupaw jaktañasa, jiwasaru qhispiyistuwa. Awisax qhuru jaqisktanwa, jan walisktanwa. Lázaro jiwatäxänwa, janiw suyt'äwitxänti. Khititix nayar iyawskitani ukaxa, janiw jiwkaniti sixaya, wiñayaw jakani sixaya. Martasti uk ist'asaxa, ukata mantaway utar manqharu. Jilaparu jiwat uñjasaxa, janiw sartxaspati sasaw sänxa. Janiw jupax iyawskänti Martan chuymapanxa. Ukat juparuxa suyt'äwip siwayarakïnwa. Tatit Jesusax sänwa, jumatix iyawsätaxa nayaruxa, jumanakax wiñayansa wiñay jakapxäta sänwa. Capítulo 11 ukanxa, Lázarox jiwxat usutänwa, pä urumpi qhiparatayna, ukaru jiwxatayna, ukat Jesusaxa, ukat Dios pagaränwa, gracias Dios sasa Dios pagara sänwa. Kusistwa, jan ukankataxa, ukhamaw wali jumanakatakixa, iyawsapxañamataki, ukampisa uñstiri sarañäni, sasa. Kunas Tatitur Dios pagartanxa. Kusistwa jan ukankataxa, ukhamawa wali jumanakatakixa, iyawsañanakamataki, ukampisa uñjiri sarañäni. Lazaroxa llakisïn, wararïnwa, t'aqhisïnwa. Ratuki jutarsin qullt'achïna, jall ukham amuyapxäna, kullakanakapaxa. Amuyatatxa ratukis taqikun askistaspa ukhama. Ratuki qullt'ani. Janiw ukankänti Tatit Jesusaxa. Ukch'añkama jiwxataynawa. Jumanakatakix iyawsapxañamataki, ukampisa uñjir sarañäni sänwa. Jiwasaxa iyawsañataki. Discipulonakapaxa iyawsañatak kuna. Mä jiwatarusa jaktayaspaw uñjañapataki. Sartayaspaw. Sartayaspaw Tatit Jesusaxa. Uk iyawsapxañap munäna. Chuymasansa, amuyatat janiw sisnawa. Ukharu tukusi sisnawa. Jiwatäxiwa sisnawa. Aka alwatanxa, kunsa Tatit Jesusax jumanakax iyawsapxam. Janiw mä wawarux turkakipañjamäkiti, na esposorusa, ni jan uk walt'añanaksa. Puede, ukax wakt'aspat janicha. Janit wakiskaspa, Tatituxa askichaspawa, wakt'ayaspawa. María Martampiru purisaxa, taqi jaqinakaxa uñist'ayäna. Lázaro jakaskiwa säna. Uka chuymapan janiw iyawsapkänti. Jakaskiwa. Lázaro sänwa. Lázaro sa art'äna. Mistsunim sänwa. Ukat mistsunitänat janich. Mistsanitaynawa. Ukat jaktataynawa. Tatit Jesusax luraspawa. Jiwatanak saktayaspawa. San Juan capítulo 11 liyt'awayta. Walja capitulonaka utji, 11kamaw puriñasax unut qalltasina. Uka 11kamax janiw mä jiwat sartaykataynati. Usunak qullataynawa. Ukatxa, t'ant'anaksa, chawllanaksa, walt'at 5000 jaqinakaru manq't'ayatayna. Umapatxan sarnaqarakitaynawa. Walja milagronak uñchitan, umsa vinoru tukt'ayatayna. San Juan capítulo 1txa, 10kama parli, janiw uñst'aykänti mä jiwat jaktayaspa ukxa. 11r purisinxa, ukham Tatit Jesucristo mantasinxa, mä jiwata jaktayäna. Uk uñst'ayänxa, María y Marta. Jupanakaruwa suyt'äwipaxa jiwän, jupanakan suyt'äwipax jiwatäxarakïnwa. Capítulo 11nxa. Ukatxa, aka Martampi Mariampixa, yatipxänwa umat sarnaqaspa, usutanak qullaspa, taqikun yatinxa, aka capítulo 11nxa janiw iyawsapkänti. Janiw jaktaykaspat mä jiwatarux sapxänwa. Pero Jesusax uñist'ayiwa. Jesusaxa jiwatar jaktayaspat janicha? Jaktayaspawa. Amén, hermanos. Walt'at jaqinakaw iglesiar juti. Ist'iw arunakxa, iyawsapxiwa. Tatit Jesusax qhispiriwa, Diosan wawapawa, ch'amaniwa, taqikun iyawsapxi. Jani, kunsan iyawsapkix. Juchanakxa, janiw q'umachkitaspati, ukhan iyawsapkiti. Walt'at jaqinakawa, iglesiarux purisinipkiwa, iglesiarux tantachasi saraskiwa, mara, 2 mara, 5 mara, 10, 20 maranaka. Ukatxa, jupanakax juchararat, juchanït sasipkakiw. Walt'at jaqinakxa ukham lup'ipxixa, Jesusaw qhispiyirixax. Tatitus ch'amani ukxa arsut janich. Uka juchanak q'umachiti janich. Janiw q'umachkit sapxi jupanakax. Ukaruw iyawsapxi. Tatituxa uñst'ayasiñ muni. Lázaro tuqiwa uñst'ayi. María Martampixa janiw iyawsapkänti. Jiwat jaktayaspa ukx yati munapkänti. Lázaro mistsunim sänwa. Ukatx mistsunïnwa. Mariaxa uk uñjasaxa, ukatxa, uk uñjasaxa, jupax iyawsänwa. Iyawsänti janicha, janiw iyawsapkänti. Amuyatatxa wali iyawsir jaqi warminakjamänwa. Tatit Jesusaxa wal sarnaqatayna, qullatana, usutanaka, qutanjam sarnaqatan, taqi kun luränxa. 5000 jaqirus manq'ayatan, uks yatipxarakïnwa. Janiw jiwataru jaktaykaspati sapxän jupanakaxa. Janiw iyawsapkänti. Uka pachparakiwa. Uka Tatit Jesusarux iyawsapxiwa. Qhispiyirixaw sapxiw yaqhipax. Nan juchanakaxa, janiw q'umachkaspat sapxän jupanakaxa. Q'umachiwa. Q'umiwa, q'umachiwa jiwasana juchanakasxa. Janiw iyawsapkiti. Kunjams uka juch q'umachaspax sapxiw yaqhipaxa. Aka alwatanxa, jumanak taypinxa, mä yaqhipanakaxa, jupanak pachpachaxa, payacht'asipxaskakiwa. Jani juchax q'umachkitaspati, sapxaraki yaqhipanakaxa. Jumanakaxa, amuyunakamxa, trukakipapxam. Q'umachistuwa. Taqi kuna q'umachxistuxa. Jan wali lurawinakampacha. Aka Marta Mariampixa, jupanak ch'amaw sapxän jupanakaxa. Jani jaktkaspati sapxän. Kunjamarak jaktayaspasti sänwa. Martana amuyupxa, trukakipañapänwa. Mariam Martan chuymapaw trukakipañ wakisïnxa. Marta, jumax na iyawsistati, sasaw jiskt'äna. Jumati nar iyawsitätaxa, wiñaywa jakäta sänwa. Jupaxa mä suyt'äwi churañ munänxa. Kunjam sänsa María Martampixa. Lázaro sartayañax ch'amaw. Aka alwatanxa jilatanaka, jiwasanakas uka pachparakïtanwa. Awisaxa, kunayman jan walt'äwinaksa t'aqistanxa, ukxa jumanakax janipi iyawsapktatix, jupax trukakipaspawa. Janiw ukax ch'amäkiti. Kunas mä juk'amp ch'amaxa. Kunas jumatakix ch'amaxa. Trukakiptam, iyawsam, nayar iyawsita, ukaxay jumanakatak ch'amaxa. Kunatsa jan iyawsta sasat ch'akuntitaspaxa. Ist'a nar iyawsita sasaw, chikutimpi ukhamxay muntanxa, jumanak iyawsapxat. Janiw uk lurkaspati Tatituxa. Janiw puedkaspat uk lurañxa. Sumatak arxayistuxa, iyawsita, iyawsita sasina. Marta Mariampisti, qhipa urunakanxa, jaktaniwa, jani jichhax ukhamäkaspati sapxän. Iyawsita nayaru saskakïnwa Tatit Jesusaxa. Na ukhankirist kunjamaspas, kunatsa jan iyawsta saspaw maynixa. Kunatsa jan iyawsta saspawa. Ratukiw jupax jawq'anuqañ munaspaxa. Jupax iyawsañapataki jawq'akamakiw iyawsayaspaxa. Ukatxa suyt'asipkänwa trukakipañapataki. Chuymanakapa, iyawsañapa. Aka alwatanxa Tatitux taqi kun luraspa. Kunapachati jiwawaykixa, jiwasan juchanakasa q'al juchax q'umacht'awayxatän jan wal lurawinakampacha. Amén, hermanos. Jumanakax jichhaxa, chuymanakamanxa janiw utjkit suyt'äwix saptawa. Janiw universidades mantañ puedkiti. Palkas, palkas janiw trukakiptkiti. Uka manus janiw pagañjamäkiti. Kunapachakirak saptawa. Chuymanakaman ukham lup'iptaxa. Aka alwatanxa Tatit Jesusax kun sisa. Wakisit janicha. Taqi kunxay luraspaxa. Nanxa janiw juchaxakti. Jan wali luräwitanaksa. Taqi kuna jupax luraspawa. A ver, wakt'aspati, amparanakamay. Taqi kun Tatitux luraspa, kunjam thakañapax maynix. Manunitwa. Tatitukx luran. Tatitux luraspawa. Luraspawa. Janiw Tatitux luraspat janicha. Luraspawa. Ukham jakkasaxa. Wali bendicionanak uñjätaxa. Akhakamawa orañäni, tukt'ayañäni. Yasawkixa, aka alwatanxa arunakam ist'awaptu. Lázaro jiwxatän ukhaxa, pusi urutxa, Tatit Jesusaxa ukhaki puriskän utaruxa, Martan utaparu. Marta Marianxa, janiw utjxän suyt'äwipaxa. Janiw chhaqxänwa Tatitun suyt'äwipaxa. Tatit Jesusaxa. Ukatxa suyt'äwi churañ munänxa Tatituxa. Walja kutiwa, ukham parlxayasaxa, Martaru, Mariaru. Jupanakax ukham janiw ya, ukxa katxarapkänti. Sutanaksa qullxaspawa, uma patxan sarnaqarakispawa. Jilaxa jiwataxa janiw jaktaykaspat sapxän jupanakax. Ukhamawa suyt'äwinxa jupanakax wali aynacht'ata jikxatasipxäna. Iyawsapxiw Tatituru, tantachäwitaru sarapxarakiwa. Kunapach uñjapxän walt'añanak ukhaxa, suyt'äwinakapax chhaqatäxiwa. Janiw uka Diosan chuymaparux katthapisipkiti. Marta kipkaki. Jumax iyawsita, uñjataw Tatitun jach'a ch'amapxasänwa. Janiw usutaru qullkiti. Janiw manq'a jachuru uka 5000 ukakïkiti. Jiwatanak jaktayi ukakïkisa. Q'uma chhuwa. Taqi kun luraspaxa. Ch'alwatanxa. Nanakax, nanakax katt'asipsmawa. Ukhamaw nanakax katt'asipsma. Jan walt'añanaksa. Ch'alwatanxa. Chuymasaruxa, jiwasarux usuchaskakistu. Iyawsita. Jumax wiñas wiñayapatak uñjäta, Tatitun jach'a ch'amapxa. Ukhamaw Dios pagarapxsma Tatitu, Jesucriston sutipxaru. Amén.